Soy Martín Micheletti, voy a hacer el WOD 17.3 de la categoría Master. Voy a mostrar la altura para hacer los wall. Marca ahí. Upa. 3 metros. Perfecto. Wall 9. Vamos a hacer con esta porque esta está toda rota, pero es la de 9 kilos, mismo color. Perfecto. Ahí puesto. Y la barra ponete ahí más cerquita. Sí, no, igual es la para el salto, decís vos. Claro. ¿Parece ahí? Perfecto. ¿Listo? Sí, señor. 3, 2, 1, arranca. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Dos, ya lo terminás. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Bien, Miche. 30. Bien, nene. Vamos. Guarda la pelota atrás, ¿sí? Manguese.
3:45. 3:45, 3:50. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 3, 2, 1, dale, 15 más. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dale, arriba, Miche. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Listo. Ahora los vuelvo, dale. 5 minutos. Me quedan 4, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 2. Dale, Miche. 5:30, dale. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gracias, Mateo. Y 1. Seis minutos, Miche, dale. $22, $23, $24, $25, $26, $17, $18, $29, $30. Dale, Miche. 10 más, dale. Y 1. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Gracias, Mateo. 40. 7 minutos. Dale, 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 dale. 10 más, dale. 41, 22, 43, 44, 45. Dale, 5 más. 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. Dale. Dale, Micha, terminalo. 8, nada más, dale. Dale. 23, 24, 25, 56, 57, 58, 59, 60 y una de chapa. Vamos, dale. 8 minutos. Mete todo lo que puedas ahí. 1, 2, 3, 4, 5. Dale. 6, 7, 8, 9, 10, 20 segundos, dale. 11, 12,
Dale. 13. 14. 15, 5 segundos, dale. 16. 17. Tiempo. Bien, Miche, bien. Creo que me sacaste 3 reps. Mira qué caripa. ¿Por qué frenaste en la primera vuelta 55? ¿Eh? Y sí. Diez minutos. Me quedan 1 minuto más hasta el descanso. Tranquilo. Sentate en el disco. Sentate allá en los discos. Sentate en los discos si te relajas. No me los hombros, boludo. Espera ahora hasta minuto 3. 2 días. 1. No te apoyes en los hombros. Vas a arrancar con 60, ¿sí? Barra de 20. Félix de 10. Tiempo cumplido de descanso. Tranqui, tranqui, tenés tiempo. ¿Cinturón no te vas a poner? ¿Cinturón? No. Tranqui, tranqui. Al minuto te aviso, tranquilo. Falta, ¿verdad? Descansa tranqui, Pincho. Acordate, trabaja bien los hombros en la salida y no metas el pecho en la recepción. Tranquilo, tranquilo. No te apures, recién va 1 minuto. Trabate bien en la salida, Miche, ¿sí? Armate bien la espalda. Vamos. ¿Qué hago, boludo? Y bajale, ponele 5. Dos ponele. Ponele 2 discos. Vamos, 2 minutos. Dale que sube eso, Minche, dale. Tranquilo, tranquilo. A mí me pasó lo mismo, dale. Dale, tirale.
chico? Sí. Dale. Armate. Bien y tiralo, Vamos, 30 segundos. Dale que sube eso, Miche, dale. Sí. Hay más. 10, 20 barras, 60 kilos. Bien, Miche.